Khristu sungah kong it thuzui u le naute aw, tuni kong gen nop thu in Saint Joseph Jubilee kum thu hi. Catholic thuzui mite ading a thangahhuai, a kipahhuai le angtanhuai kum hi ci-in Vatican zumpi pan biakna haupipa Pope Francis in tukum pen Misiangtho Joseph Jubilee kum ci-in leitung bupah hong tangko khia hi. Pope Pius kuana in Misiangtho Joseph pen pawlpi a cingkem, Patron of the Universal Church hi ci-in 1870 December ni 8 ni-in kipsak a, tun kum 150 hong cingta hi. Tua bulphuh in tua i Pope Francis in zong December ni 8, 2020 pan December ni 8, 2021 ni dong kum khat sung pen Misiangtho Joseph tung ki-apin pahtawi ding hong hanthawn hi. Misiangtho Joseph pen Jesu Maria te innkuan a cingkempa, pawlpi a cingkempa, nasep silbawlte a cingkempa, thumanpa, Matthew lian 1 neu 19, sihna pan hong honin sihnuama hong sisak theipa, Matthew lian 2 a neu 16, ci-in pawlpi in ciamteh hi. Misiangtho Joseph pen Tonu Maria zomah a vanglian pen misiangtho zong ahi hi. Misiangtho Joseph pen bang hangin Pasian in teel hiam cihleh, siangtho innkuante makaih ding, a cingkem ding, a siangtho Pasian nu i lawmpa pasal ding, Pasian tapa a cingkem dinga a deih hi. Joseph min a khiatna in mipil Isidore of Isalamo genna ah J, justice, thuman thutang, O, obedience, thumang, S, silence, dai, kamtam lo, E, experience, muh le tuahkhak hau, P, prudence, kidawmin ngaihsun thei, H, humility, kiniamkhiat, ci hi. Joseph kammal pen Hebrew pau hi a, Pasian in gawm ding, God shall add, a khiatna nei hi. Pope in tu laitak pen COVID-19 pulnatna hun hi a, mi tampi nasep nei loin natna tawh zato lumin pawlkhat in sihna thuak uh hi, ci hi. Misiangtho Joseph pen lettama, carpenter hi-in Jesu le Maria a innkuanpihte pen innlam siamna tawh vakin kisapna tuamtuamte huh hi. Sihnuama sih theih nading zong hong panpih thei ahih manin tuhun sungin Misiangtho Joseph tung thungetna, pahtawina le ki-apna neih ding zong ngimna nei hi. Misiangtho Joseph Jubilee sung kibawl biakpiaknate ah kihelna tawh Pope in indulgentia cih mawhna maisak khit teh mawhna dan maitheihna zong ngah thei ci hi. Mi tampite ngah theih zong ahi mawhsutna, siangtho pumpi sanna le Pope ading thungetsakna tawh plenary indulgentia kingah thei ci hi. Tua banah minit 30 sung Pasian thu lungngaihna, Pasian thu lungngaihna ah a tawm pen ni khat kihelna, Misiangtho Joseph thu lungngaihna, pumpi le kha phattuam nadinga sepna, innkuan khikhinna, Misiangtho Joseph litany ngetna, Misiangtho Joseph tawh kisai thungetna a tuamtuamte ngetna, Misiangtho Joseph pawi nite ahi March 19, mi ni khat nite ah kihelna le ni thum ni Wednesday ni simin Misiangtho Joseph tung ki-apnate tawh mawhmaisakna zong kingah thei hi. Tua COVID-19 pulnatna hun sungin kumhamte in Misiangtho Joseph kiangah a tuamin ki-apna thunget ding zong Pope in hong hanthawn hi. Cinate, laitatte, lungkham hingimte in Misiangtho Joseph tung ki-apna neih ding thupi hi. Misiangtho Joseph pen a thuman, a thumang, a kiniamkhiat, Pasian um ahihna thu Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Ahi hangin mihing ahih manin haksatna tampi thuakin a tawpna ah si hi. A sih laitakin Topa Jesu, Maria le nungzuipite a gei-ah om ci hi. Tua ahih manin sih nuam a i sih nop leh Misiangtho Joseph tungah ki-ap ni. Catholic pawlpite adingin sihkuanin mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, Sathau Siangtho kizutin siampite vuina ngahte sih nuam a si kici hi. Misiangtho Joseph i thuak dahna le nuamna nam sagih tuak om hi. Tuate kikumto lai ni. Misiangtho Joseph i dahna nam sagihte in upzawh lohna, doubt, Matthew lian 1 neu 19, zawngkhal taka Jesu suahna, the poverty of Jesus' birth, Luke a lian 2 neu 7, vun ki-atna, the circumcision, Luke a lian 2 a neu 21, Simeon i gen thu, the prophecy of Simeon, Luke a lian 2 a neu 34, Egypt gam a taina, the flight to Egypt, Matthew a lian 2 a neu 14, Nazareth ciahkikna, the return to Nazareth, Matthew a lian 2 a neu 22, naungek Jesu a mansuahna, the loss of the child Jesus, Matthew a lian 2 a neu 45. Misiangtho Joseph i nuamnate in vantungmi thupiakna, the message of the angel, Matthew a lian 1 a neu 20, Honpa suahna, the birth of the Saviour, Luke a lian 2 a neu 10 pan 11, naungek Jesu min phuahna, the holy name of Jesus, Matthew a lian 1 a neu 25, mihingte suahtakna, the effects of the redemption, Luke a lian 2 a neu 38, Egypt gamah milim biakna bei, the overthrow of the idols of Egypt, Isaiah a lian 9 a neu 1, Nazareth ah Jesu le a nu Maria tawh tenna, life with Mary and Jesus at Nazareth, Luke a lian 2 a neu 46 pan 51, biakinnpi ah naungek Jesu muhkikna, the finding of the child Jesus in the temple, Luke a lian 2 a neu 46. Misiangthote le mipilte in ah Joseph pahtawina. Misiangtho Joseph in Pasian tapa, Pasian le mihing pen ta bangin a kem hi. Saint Luke. Amah pen thu tawh mihing suahna a lapa i mun la ding a thuman pen pa hi. Saint Bernard. Amah in siangtho innkuante i siapipa hi. Saint Bernardine. Amah in Maria pasal dinga mi khempeuh lak pan a kimukhia pa hi. Saint Gregory. Amah in a dah le a lungnem Maria pen a hehnem pa hi. Saint Bernard. Amah in naungek Jesu nuntakna a honkhia pa hi. Saint Matthew. Amah in nuntakna nei mi khempeuh lak pan Jesu le Maria it pen pa ahi hi. Saint Isidore. Amah in haksatna khempeuh a palsat zo makai pa hi. Saint Teresa of Avila. Amah in sih nuama sih nading a huh pa hi. Saint Alphonsus. Tua ahih manin Misiangtho Joseph pen a siangtho thuman Pasian teelsa ahih banah vangneipa ahih manin amah pahtawi hun sungin eite in zong pahtawi-in ki-ap ciat ni. Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. Lungdam.